صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي المسلمين آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah rabbunal karim al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ibnul amin alladzi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa qarrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril mubin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin, amma ba'du. Muhammadun basyarun naqal basyar bal wa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Adada ma'alimallahu ta'ala wa zinata ma'alimallahu ta'ala wa mil'a ma'alimallahu ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah saat ini kita bisa berkumpul atas hidayah, taufik dan inayah Allah, dan kita juga bersama-sama menuntut ilmu agama, yaitu pembelajaran untuk kita tentang tata cara bagaimana kita beribadah kepada Allah. Dengan kebenaran tata cara ini, ibadah-ibadah kita menjadi harapan yang besar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berharap besar kepada Allah pula, mudah-mudahan kehadiran kita ini menjadikan asbab semua dosa dan kesalahan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak terlepas baik itu dosa besar maupun dosa kecil, terlihat maupun tersembunyi, kita ketahui maupun tidak kita ketahui, dunia dan akhirah. Tidak ketinggalan kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, orang-orang yang ada hak dengan kita, dan tentu saja seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Dan kita juga berharap besar kepada Allah, mudah-mudahan ilmu yang kita tuntut ini menjadi ilmu yang manfaat buat kita dunia dan akhirah, dan kemanfaatan ini terus menjalar ke seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, dan dijadikannya seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan ya Rabb sampai hari kiamat menjadi hamba-hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil wilayah wal karamah wal istiqamah bidini wa dunya wal akhirah. Kullu dhalika ma'al lutuf wal afiyah bihaqqin nabi wa alin nabi, amin Allahumma amin. Kemudian salawat dan salam tak henti-hentinya selalu kita hantarkan dan pasrahkan keharibaan pangkuan junjungan semesta alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para dzurriat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Kita masuk ke dalam pembahasan setelah berbicara tentang pembatal wudu, di mana di dalam kitab tangga ibadah ini disebutkan 5. Maka kita masuk ke dalam pembicaraan tentang mandi. Mandi ialah mengalirkan air ke seluruh tubuh dengan niat yang tertentu. Nah, jadi
mandi itu adalah mengalirkan air ke seluruh tubuh dengan niat yang tertentu. Kenapa di sini disebutkan dengan niat yang tertentu? Karena mandi ini macam-macam. Ada mandi ini wajib. Biasanya ujar para ulama, mandi wajib itu, yang diwajibkan mandi itu kasusnya terdahulu sebelum mandi. Nah, maka hukumnya itu wajib. Kasusnya berdahulu, maka itu hukumnya wajib. Tetapi ketika kasusnya kemudian setelah mandi, maka mandi itu hukumnya sunnah. Nah, kemudian lah. Nah, kayak apa misalnya? Nang kayak mandi sunat hendak sembahyang Jumat. Nah kan sembahyang Jumatnya kasusnya kan belakangan setelah mandi. Nah ini hukumnya sunat dan muakkad. Karena ada sebagian mazhab menentukan bahwa mandi Jumat itu hukumnya wajib bagi orang-orang yang diwajibkan sembahyang Jumat. Amun bibinian kada diwajibkan sembahyang Jumat, kada mandi kada apa-apa. Nah kayak apa hukumnya mandi ini pulang nang sembahyang Jumat ini sunat, bahkan muakkad sedikit benar lagi mazhab kita Syafi'i hukumnya wajib. Nah waktunya itu setelah terbit fajar. Maksudnya apa? Maksudnya setelah masuk sembahyang subuh. Sampai apabila akhirnya kesunatan mandi Jumat ini setelah sholat Jumat didirikan. Allahu Akbar jar imam sembahyang Jumat. Nah itu kada ada lagi mandi sunat Jumat. Nah maksudnya apa? Maksudnya amun orang masih bertahrim bala masuk artinya subuh kada sah mandi sunat Jumat. Nah jadi amunnya azan bang Allahu Akbar, apalagi kita dengar sudah as-salatu khairum minan naum, berarti ini azan subuh ini. Nah mulai situ sunat mandi. Waktunya nih. Nah maksud ulun ini juga diantaranya kayak orang ke pasar. Kada mungkin lagi ini kayaknya mandi karena asik betimbangan, asik ukuran, asik betataran. Ada mungkin lagi mandi biasanya himbah pina kosong orang bertukar sudah tutup toko ke masjid janak sembahyang Jumat. Kada mandi nih, nah boleh mandinya sebelum tulak ke pasar. Nah, atau ujar pegawai negeri nih, nah sebelum tulak kayak ke kantor mandi niatakan sunat Jumat. Karena sudah masuk niat sunat Jumat nih. Nah jadi kayaknya di kantor habis mengetik di laptop, habis tanda tangan kayaknya dapat duit kayaknya di luar gaji ini tanda tangannya. Kada jadi masalah itu, lain pembicaraannya. Nah kada perlu lagi kayaknya kujut-kujut anak mandi, anak berjumat. Karena apa? Karena pacul sepatu, pacul kaosnya bisa dari japit sama sigit. Nah kan kada mandi lagi nih, maka sangat dituntut mandi Jumat ini. Kada apa-apa itu, karena jam 7 sebelum tulak tadi niatakan sahaja ku sambayang, sahaja ku mandi sunat Jumat. Makanya jadi alasan ada pemandian. Nah karena kada tahu hukum waktu mandinya itu mulai kapan. Atau Allahu Akbar jar anu imam sembahyang Jumat, aku mandi dulu lah jar. Nah kada sawatan lagi berjumat ini, apalagi imamnya Fatihah al-haqq takasur. Awan pas bang orang khutbah pertama, nah masih dituntut sembahyang Jumat itu. Artinya mandinya nih, karena belum lagi imam melaksanakan takbiratul ihram untuk sembahyang Jumat. Jadi pian-pian ini misalnya aku jar hari ini nah hendak tulak nah kemana ada urusan kemana ke Tanjung, nah maka pas hari Jumatnya jadi di jalan nih kayaknya aku nih sembahyang Jumatnya kada apa-apa itu mandi dulu niat mandi sunat Jumat. Atau bubuhan pelajar kan kada mungkin lagi kayaknya nih bulik ke rumah karena misalnya bulikan di sekolahan jam 11:30
atau jam 12. Nah, sebelum tulak ke sekolahan mandi sunat Jumatnya. Nah, jadi kembali kepada pembicaraan kita ini, mandi ini apabila kebiasaannya kasusnya setelah mandi, maka mandinya itu kebanyakannya sunnah. Walaupun ada diantaranya fardu kifayah mandi sesudah juga ini kasusnya, sesudah mati. Nah, kalau orang mati, belum mati jangan mandi jenazah. Kasihan orang asal jangan, tapi hendak mati jadi mati. Dimandi jadi cariakan batang pisang gadang kita rabahkan ya sudah. Apabila kalau lagi sini matinya, yang penting kita mandi dahulu kada sah itu mandi jenazah sabuting itu aja. Jadi nah kalau kasusnya sebelum, nah biasanya hukumnya mandi itu wajib. Nah inilah sebab-sebab yang mewajibkan mandi. Nah, kalau nih satu, keluar mani dengan sebab bermimpi atau lainnya. Nah, jadi bilanya keluar air mani bermimpi kah, mahayal kah, mengapakah keluar air mani? Nah orang itu hukumnya wajib mandi. Nah niatnya tentu saja wajib karena Allah atau fardu karena Allah. Sebelum kalau nih kasusnya wajib. Banyak nang sunat-sunat ini mandi ini. Ini kan kalau nang wajibnya kan di sini 5 aja nih. Nah, nang sunat-sunatnya nang kacang kita hendak berkumpul orang banyak sunat mandi itu. Hendak tulak kearisan. Kecuali aja tulak kearisan lawan bandarnya lagi bertamuan berduaan, enggak ada apa-apa kada mandi itu. Amunnya banyak orang hendak ke pengajian seperti ini. Nah, sunat hukumnya mandi itu. Jadi berniat saja ku mandi sunat karena Allah. Himbah napa? Himbah memandii orang mati sunat juga itu mandi. Ini bubuan pemandian orang mati nih. Nah sunat juga himbah memandi itu mandi karena pulang ke rumah kita. Sesudah jangan sambil memandi jenazah sambil mandi juga seorang nggak ada mau itu. Ini tadi kong orangnya dimandi. Sesudah sunat banyak nang sunat-sunat ini. Nah kita nang pertama ini nang wajib mandi. Nang kedua bersetubuh meskipun tiada keluar mani. Hubungan laki bini ada keluar air mani tapi bersetubuh maka walah itu jar bisa kawan ini angin aja nang keluar. Pilurunya kan ada lagi jangan siapa angin. Bisa aja mungkin inilah bersetubuh atau sudah hasapah itu topi bungkolnya penalakiannya sudah masuk batas hasapah tuh masuk kalinya bakatok nih Tuhan. Assalamualaikum jarum mau beneran jarum. Nah kada jadi lalu kada jadi wajib mandi itu jangan kada bawa mandian wajib dan hukumnya nang ini orangnya janabat. Kalau orang disuruh minta lakasih atau ajar bacakan Yasin dulu ajar. Aku membawa cucur nih, oh Yasin haram hukumnya. Karena seorang dalam keadaan junub, ada tertahu muha, anam memakan cucur, itu bantas ajar minta kasih to. Padahal kada mandi lagi nih, minta hati-hati nih. Walaupun alasannya kada keluar pangjar, kada ada urusan kada keluar ini bilanya bersetubuh maka tapi jar aku bersetubuhnya jar kada lawan bini lawan siapa jar kawan lawan sapi jar sama aja bersetubuh juga itu mandi juga tetap umpama nih nang sabetianan sapi membawa ke pematang dikira tadi daerah juga apa kalau pindah beranak usia sekalinya lahir sapinya tatap sapi juga alhamdulillah membungol ini kada usia artinya lahir
Sekali paling bah jer sapi. Pinandu ini lawan abahnya. Biasanya kan sapi tuh ya Allah, ini udah ajaib sapinya. Ngaran abahnya bang namanya jingok deh. Bah jer sapi. Nasib ngarannya ini. Bilanya bersetubuh, walau kada keluar air mani, maka hukumnya wajib mandi. Nang ketiga, berhenti ke dene. Nah artinya tuntas. Apa maksud tuntas ini? Dari haid. Banyak kalau bibinian nih haram hukumnya. Amun kada tuntas lagi mandi, jangan mandi, baudu aja bibinian nang haid nih hukumnya haram. Apalagi mandi. Berapa bibinian amun kada beilmu, kada mengaji seperti ini, nang haramnya kada tamakane. Baya mandi. Jenang laki juga. Sekalinya keluar pulang abahnya aja. Masane aja jenang laki. Aku makan mau minum lah segar cepaki 3, apa hubungannya itu juga. Nah haram hukumnya. Jadi pasti akan buan bibinian bahwa haid pian itu berhenti. Makanya dalam hukum nih bibinian ini kan ini ampun maaf ini sedikit lah. Ini kan ada korek talinga nih. Korek talinga. Nah pasti akan buan bibiniannya dulu masukkan itu atau kapas. Bilanya masih masuk ditarik itu keluar kada bersih, kapas itu berarti belum berhenti haid. Haram mandi. Andai kata mandi juga, mandi tuntung mandi hanya ampihnya haid itu kada sah mandinya. Kenapa? Karena inya mandi belum berhenti haid. Ini kewajibannya membuat nambah kopi haji. Ini mestinya memandahkan non bini. Jangan pindah hihihi biar dituntut bini kena ini pang nambah bulang nih pang jangan bini kada memadahkan. Makanya jangan jual asal bebini, harus mengerti ini. Amunnya kada bisa menajari atar kalah guru untuk belajar. Cari dulu guru bibinian juga. Jangan atar kalau guru lalakian. Pengajiannya jam 1:30 malam berduaan di Haitinya bener ini nih. Jangan pindah taya zaman ini pian. Bawa ke pengajian ini dihendak seorang aja masuk surga, udah ngalih bener membawa bini itu aneh juga. Lain bibiniannya misalnya mbak anakan halus, ngaran inya menyusuk bang. Ang ditinggal mengaji, kemana mengadunya menyusuk kalau siapa? Kada apa itu. Ini nah, amunnya kada teliti buan bibinian ini, karena wajibnya mandi ini setelah berhenti dari haid. Amunnya ternyata masih haid lalu mandi, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Pasti akan bang dulu. Maka bibinian ini banyak. Mandi udah ada hukum pulang ini dari ashabus syafi'i dan mandi udah apa ada gasak dipadahakan kawan mau unjun bilika mandi ya bulet gasak bulet kuduk di plastik gula lapasan ada ingat mematahi batisnya baya sampai ke rumah dasar badadayan tapi balai basah mandi juga anduk iya juga sudah halal aja nang ini kada apa-apa sehari kan hendak munjun lagi karena ini ajaib artinya biniku tampul kada haid nih aku kada munjun rupanya bininya mau unjun berarti bininya haid toh. Rupanya nih hati-hati jangan dua berarti pada kan untuk apa itu buban haid jadi bininya tuh jangan kada tantu juga tantu nah minta sekalinya 4 hari kemudian 3 hari aja nih atau 5 hari haid 4 hari kemudian keluar pulang
berarti belum ampe haid ini. Ayo kayak bukan lalakian ini hukumnya. Kan jatahnya Imam Syafi'i ini selama salawas-lausnya haid 15 hari. Kan gitu tah. 15 hari. Ternyata 5 hari haid ampe jer bibinian ampe. Kemudian 3 hari kemudian berarti 8 hari nyar belum sampai 15. Keluar pulang berarti nang 3 hari ini nah. 3 hari ini dalam kurungan haid bibinian itu. Amunnya puasa Ramadan wajib mengqadha ini nih. Karena ini puasa dalam haid. Nang beilang pengen laki kada kau dipandir lagi gini tiwas udah nang laki ke mandi udah. Masa nani benar di apa ini? Nah ini pendalaman di haid kena nih mengaji. Banyak nih bun bibinian nih. Aja kita beristighfar aja sudah berataan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dahulu ada ulun baca akan ini nang khusus masalah haid ada itu. Tapi banyak di orangnya nang datang nang kaini aja nang kakainiannya orangnya. Ini nah hendak model nang hakikat harus dikaji bubun Banjar ini ajaib juga. Engkau tuh cari nang darinya bisa sambayangan lagi itu nang dicarinya nah kayak ini nah kulit terjejar adanya nyamanan biar kada berkulit kulitnya nang apa nang menjaga hakikat kulitnya nah isa udah kalinya maka jaring banget nah ayo pian rambutan mangga kah, durian kah, pamulaan yang muncul tuh isi apa kulit? Kulit dulu. Ini seorang kada ada kulit lalu langsung ke isi buruk wara nenek. Biar nila mangga gulek, gugur kata sapi, gugur tapi bakulit aman. Coba kan pian mangga madu bakuyak udah gugur pluk biar kata sapi betajak ya benar lilin ulang tahun aku mau makan lagi lah jangan pina macam-macam ininya dahulu nah pandir tauhid behimat bini luput mandi haid kayak apa kayaknya di padang masar tanggung jawabnya karena apa karena bilanya bini ini berdosa laki tetap dituntut tetapi ibu-ibu berbangga hatilah pian bila laki melakukan kesalahan dan dosa pian kada umpat dituntut oleh Allah. Jadi jangan pusang juga pian kayak apa aja aku nih belaki ini nah kada penyembahyang lalu laki biar pian kada akan ditanya di interogasi Tuhan kenapa belaki kada penyembahyang. Tetapi amun bini kada penyembahyang laki akan diinterogasi Tuhan kenapa rakyat ikam kada sembahyang. Jadi jangan pusang. Jangan disedihkan gue bantas itu toh karena kau semalam juga hakun juga diterima ini berdatang jangannya setahun kayak ini dia kalau pe ilham aja nah lain pulang itu udah begini pe ilham aja menyambet ini mau lah huru hara rumah tangga orang mana dan salamatan kita nah atau nipas nah, berhentinya nipas wajib mandi kan sebanyak-banyaknya nipas ini 60 hari ya Allah toh kebiasaan 40 hari tetapi wayah ini karena macam-macam teknologi manusia bisa aja nang 20 nang 10 hari bisa ampih nipas. Nah kalau sudah berhenti bujur nipas wajib mandi, wajib sembahyang. Jangan dikarasi mahadang 40 hari. Umpama 20 hari selesai udah nipasnya mahadang 40 hari berarti 20 hari yang dituntut sembahyang oleh Allah harus dikada. Karena sudah wajib sembahyang. Cuma pengini juga mak susui terus ke anaknya. Pas tak susu anak kalau orang yang ada sembahyang maka perempuan adalah penentu generasi yang akan datang
Jadi kebanyakan di surat, nah kayak apa mamanya, kayak itulah anaknya. Berat gedenya, berat. Kenapa? Karena si mama ini interaksinya madrasah pertama adalah mama. Jadi mama ini pamamayan, penyangkalan, pendendam. Kada tapi jauh nih kayaknya anaknya akan terbentuk menjadi pendendam. Ini mama, walaupun kada mayoriti. Oh, ini bahasa Inggrisnya mayoriti. Namun bahasa kita Banjar kada mayoritas. Ada luntasnya. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Makanya pian mamanya Nabi dipilihkan Tuhan. Berapa banyak perempuan yang cantik-cantik di kota Mekah itu. Tetapi Allah pilih Sayyidatuna Aminah bintu Wahab, karena ini adalah perempuan yang paling terjaga untuk mengandung cahaya Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, dan dapat rahmat Allah. Itulah kenapa anak Nabi Nuh Kan'an menjadi kafir dengan Nabi Nuh, karena mamanya ikut kafir. Berat ini. Mun abahnya pak, abahnya ini membentuk juga, jangan umahnya jaga ikam jar nang umah musti ikam himbah aku batianan tuh manang lagi sembahyang. Sama aja juga ini artinya nih. Nah dituntut nih amunnya habis nifas sudah jangan hadang 40 hari, apalagi hadang 60. Amun haid begasak mandi padahal belum tuntung, tabulak balik. Jadi pasti akan dulu. Makanya ada hukum kalau nyana kada mau normal kayak ini, buan bibinya nih haid, kada mau normal, himbahnya 4 hari, himbahnya 5 hari, himbah mandi 5 hari kalinya 4 hari kemudian keluar pulang. Nah, hitung nang himbah berhenti itu nah kada berdosa, malah hukumnya abdal. Apa dihitung? Umpama 9 hari berhentinya. Nah, jangan mandi-mandi, tapi ingat akan di 9 tadi, jangan mandi-mandi. Biar aja dulu. Nah, ke 10, ke 11, ke 12, ke 13, kada keluar-luar juga. 14, 15, 7 hari berarti seminggu. Ya kalau toh hanyar mandi, tetapi ini harus dikabak mulai 9 yang berhenti tadi. Lebih abdal itu daripada ambil keputusan mandi, tetapi kenyataannya 3 hari, 4 hari kemudian keluar pulang darah haid. Itu hukumnya. Cuman itu panggon lelakian ini juga ajaib juga. Lagi bini kada haid, kada tahu si kucing ini. Bini udah haid, bini kulisir. Betul tunjukkan ada orangnya di sini nih. Cuman kalau bini luput bener ya lu menunjuk haram bari malo dan selamatan kita berataan. Nah jadi di sini aja nah sedikit aja kesimpulannya. Harus bujur-bujur bunda-bunda pian itu berhenti dari haid, hanya wajib mandi. Amun belum berhenti haid pian lalu pian mandi, maka pian hukumnya haram dan mandi pian kada sah. Lalu pian ini mengaji, di apa ini orang mengaji belum mandi junub? Racap Yasin Waqiah Tabarak dibaca. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kita ini memang berdosa berataan. Cuma amun masih kawa diminimalisir, kita minimalisir dosa itu. Kada depeng kita nih, siapapun kita, hatta wali kutub ada memiliki kesalahan. Kenapa hatta wali kutub? Karena wali kutub lain nabi, pasti berdosa. Bohong besar bilanya bertepuk dada, aku ngejar wah ini sudah menjadi manusia suci, kada. Malah bisa nang orang-orang nang kelihatan suci itu buruk di mata Allah. Di mana buruknya? Karena dia bersandiwara bukan tampil apa adanya, sehingga dengan sandiwaranya itu menipu orang-orang awam. Penipuan inilah yang ada ancaman Nabi, manggasyana palaysa minna. Orang yang senang menipu dari umatku ini, ujar Nabi,
bukan partaiku, bukan golonganku. Waliyadzubillah. Hati-hati kita nih. Makanya banyak kita nih nah. Istighfar ya Allah. Dan husnul khatimah kita berataan. Ya nang semalam ada kalau diberi sudah amalan 11 kali itu. Bacaan. Nang bila dibaca itu bakal masuk surga Firdaus tanpa hisab. Amun sudah mendarah daging itu kayak biar kada dibaca lagi kata papa. Karena sudah mendarah daging jadi sudah lawan seseorang. Sudah itu ada perlu lagi kita ulangi. Ada betatamatan kan kita banyak benar lagi yang dibahas. Nah nang keempat ini nang bibinian juga ampunnya baranak. Zaman modern ini nah kecuali orang tuh operasi kan dibalah kalau tuh operasi itu mudarat agama kada menyuruh orang itu menjadi mudarat kada dituntut apabila waktunya yang baranak nih nah sebelum muncul darah nipas. Amun sudah keluar darah nipas haram mandi. Bahaya apa nih ulun takunakan sudah pian takunakan kena pulang lawan dokter kandungan. Apabila baranak tuh jangka waktunya hanya keluar darah nipas itu. Ada yang memadakan tergantung guru ada yang bisa 4 jam, ada yang bisa 5 jam, ada yang bisa 3 jam. Berarti kan baranak itu ditunggu untuk mandi wiladah. Karena darah nipas itu kada baranak langsung nipas kada. Coba pian takunakan elo no beranak nih nah. Jangan menakunakan haji ambi kada suah beranak. Tahu benar nih. Nah lalu kada mandi di mapa ini maka dosanya meninggalkan kewajiban. Maka anak kada suah mandi. Ayo menyusu anak kita nah sedangkan tubuh si umat ini dalam keadaan tubuh nah meninggalkan kewajiban di mapa anak ini hendak terarah menjadi manusia paripurna lantaran jahil lantaran kada menghaji. Maka nang dituntut jangan senyum pian sebagai laki nang dituntut laki karena laki ini nang harus memberi pendidikan kepada istrinya. Makanya si bini ini bilanya ada 4 hal ini nang laki ini kada menuntaskan kewajiban nang 4 hal ini kada wajib bini itu taat. Kada nang satu berarti kamu wajib jar taat don laki ini kayak ini hadang dahulu 4 hal ini tagawi kada laki. Nah, apa nang 4 hal ini akan kita bicarakan pada nasihat pernikahan. Sudah ajan dah. Di antaranya apa yuk ayah dimaha. Itu di antara 4. Nang laki ini sudah sempurna berkhidmat lawan bini. Hanya haram bini itu kada taat lawan laki. Selama perintahnya perbuatannya ini kada melanggar nang diharamkan oleh Allah. Ada ini laki kada suah membantu bini. Tahu aja bini beranakan bahkan halus seorang berukuh aja di pelatar satu tumat kobe ujar ubahnya nabi ini menyusul lagi nah lawaskah lagi jar balum engkau itu aku pulang na menyusul 2 beranak menyusul besi singot dan kakanakan jangan ujian nang bini aku haram hukumnya kan pada taat muha bebenaran ayah dimaha membantu ke bini. Am kada hendak membantu gaji pembantu. Nah, ada ini bini mana menjarang banyu, mana menukar kompor gasnya, mana duit bini pulang nukar kompor gas, memasang gasnya bini pulang. Mana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mana ini membasuhi piring, mana ini membasuhi cangkir, mana ini basah sapu, mana ini menggantung kalambu, mana ini mengibasi nyamuk. Mana inya menyampur daun baygon, inya pulang nukar baygonnya, nang laki ini mah apa? Mah unjun aja doyan. Umpama kada
Nabi sudah membantu lawan bini. Dan Nabi pun mengajarkan Sayyidul Anbiya wal Mursalin menjahit sandal silin bawara betampai. Jangan ada betampai, kada ada riwayat hadisnya bahwa Nabi ini menjahit sandal seorang. Tentu Nabi betampai, kada ada hilang harga diri sebagai Sayyidul Anbiya wal Mursalin membantu bini. Ini merasa harga diri lawan bini mendangani. Padahal ini syarat agar bini itu taat dengan kita sebagai suami. Mana inya nukar sabun, mana inya nang bata tapas, mana inya nang menjamur baju. Ketika hujan pulang sarik ke pulang, inya pulang membangkiti seorang pang napa? Aku kada tahu pengen mendada ya umah jeneng bini ini. Maka anak memakai namanya nang laki ke mana? Ke pamiran. Ada kareng sarik. Jangan lagi ya menang udah belajar malam Jumat nih nang rakai lain bini. Jangan lagi. Pian namun hendak surga hidup ini, perlakukanlah istri pian itu seperti di dalam surga. Bujuran dari binian nanti lawan akan malam ini, tapi jaga kayaknya pulang pian sampai masanya pang ada tahu pang. Nah beberanak nih nah. Kada ada urusan lama orang bahari pian berdua di kapit di jalan. Di mandi wajib. Niatnya pokoknya mandi haid kah, mandi nipas kah, mandi beberanak kah, nah kayak pian mandi janabat itu aja udah. Pardon lillahi ta'ala aja sudah saja. Kan kacam apa bu kita minta ampun lawan Tuhan. 8 anak ke 8-nya kada suah mandi. Nah kadang kada mandi beranak nang ini nah racak pulang baulah anak. Jangan nyenol 3 ikong 2 ikong aja anak kada mandi kan 3 kali aja berdosa dalam kewajiban. Apa? Nang kalima mati yang bukan mati syahid dan wajib juga mandi. Misalnya perang amun mati beranak, nah tatap pada itu syahidnya akhirat, tatap wajib fardu kifayah dimandi. Coba pian masya Allah hebatnya mandi ini. Udah mati tuh hadapan Tuhan disuruh bebersih. Si kita nang diwajibkan Tuhan nang menjadi fardu kifayah untuk memandi. Betapa istimewanya mandi ini. Lalu rukun mandi ada rukunnya kayaknya. Tak buatkah di sini sabun lok gayung. Kalau tahu lagi rukunnya ada nih. Harus belajar karena bilanya orang nang begawi tanpa ilmu maka gawiannya itu mardudatun la tuqbalu. Kada ditarik. Nah belajar dulu. Itu biar pian kada ingat lagi tapi udah belajar. Nah, berapa buting kayaknya rukun mandi ini. Nah, insya Allah ini kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bissawab. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Aba Fatimah. Assalamualaikum ya Jaddal Hasan. Assalamualaikum ya Jaddal Husain. Assalamualaikum ya Jadda Zainab. Assalamualaikum ya Sayyidah Fatimah bintu Rasulillah. Assalamualaikum ya Ummah Hasan. Assalamualaikum ya Ummah Husain. Assalamualaikum ya Ummah Zainab. Assalamualaikum ya Ummal Mukminin ya Sayyidah Khadijah bintu Khuwailid. Assalamualaikum ya Umma Fatimah. Assalamualaikum ya Sayyidah Aminah bintu Wahab. Assalamualaikum ya Umma Rasulillah.
Assalamu alayki ya Sayyidah Aminah bintu Wahab. Assalamu alayka ya Sayyidana Aba Rasulillah. Assalamu alayka ya Sayyidana Abdullah ibnu Abdul Muttalib. Assalamu alayka ya Amiral Muslim, ya Amiral Mu'minin, ya Ali bin Abi Thalib. Assalamu alayka ya Abul Hasan. Assalamu alayka ya Abul Husain. Assalamu alayka ya Aba Zainab. Assalamu alaikum ya umat Muhammad fi masyarikil ardh wa magharibiha al-ahya'i minkum wal amwat wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ya Syekhana wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalimatu haqqin alaihi nahya wa alaiha namun wa alaiha nub'atu insyaallah ta'ala minal aminin. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamale sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wallahu alam bissawab. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurulillah.